Tinan oin governu sei hadi'a merkadu Taibesi no Manleuana, hodi fasilita vendedór sira halo negósiu. Daudaun ne'e númeru vendedór iha merkadu Taibesi no Manleuana kontinua aumenta, no vendedór balun deside sai husi merkadu hodi kontinua fa'an sasán iha estrada públiku sira iha kapitál Dili, tanba kondisaun merkadu Taibesi no Manleuana la sufisiente ona, no fasilidade públiku balun mós hahú aat ona. Nune'e tuir Ministru Komérsiu Indústria Nino Pereira, tinan oin Ministériu Komérsiu Indústria sei servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Dili, hodi hadi'a merkadu rua, Taibesi ho Manleuana, ho fasilidade sira, nune'e bele fasilita vendedór sira halo negósiu. Ba, be mós ita kanaliza, ita halo fatin ne'e furak. Problema mai ita mak ne'e, ninia kontinuasaun para atu halo manutensaun, liuliu mak husi ekipa jestaun merkadu, husi Ministériu Administrasaun Estatál. Tanba ne'e maka mosu ona problema sira hanesan ne'e. Parese sesta agora ne'e, ha'u sei hasoru malu ho PAM munisípiu Dili para ita bele haree fila fali oinsá maka ita hadi'a fila fali fatin ne'e ka oinsá, tanba ha'u hanoin se ita la halo manutensaun, ita la kontrola didi'ak, la iha kooperasaun entre jestór ba merkadu ne'e, no mós vendedór sira, ha'u hanoin ita bele hadi'a to'o dala hira mós ne'e sei kontinua nafatin hanesan ne'e. Iha tinan ida-ne'e ho estudu viabilidade ba merkadu rua ne'e. Tanba, por ezemplu, hanesan merkadu Taibesi ho luan hektares kuaze 12 hektares. Ne'ebé ita sei haree para oinsá bele okupa espasu ne'e halo didi'ak liu para ita bele akomoda hotu vendedores hotu iha ne'ebá. Ho tipu de saida mak sira atu fa'an iha ne'ebá. Nune'e mós ho tan iha merkadu Manleu nian. Ne'ebé sei mós iha sentru komersiál iha ne'ebá para atu bele fasilita ita-nia vendedores sira. Governante ne'e mós informa, iha tinan ne'e governu sei konstrui merkadu foun iha munisípiu tolu hanesan Ermera, Baucau no Lautém. Kona-ba merkadu foun ne'e ita sei prosesu aprovizionamentu ne'e sei la'o hela, ita espera katak iha tempu badak ne'e bele finaliza ona iha Komisaun Nasionál Aprovizionamentu. I espera katak hanesan merkadu Gleno ne'e bele hahú ona ninia saida? Inísiu be tau primeira pedra ne'e iha fim do fulan Setembru ne'e. Ne'ebé tinan ida-ne'e ita sei konstrui ba ida Gleno, Baucau, no mós iha Lautém nian. Prosesu ne'e hotu ona, ita hein ba hakat ba ona be faze inísiu be konstrusaun nian. Antes ne'e governu liuhusi ekipa konjunta SEATOU no autoridade munisípiu Dili muda ona vendedór balun ne'ebé fa'an sasán iha estrada ninin ba merkadu Manleuana, maibé vendedór sira la kumpre desizaun ne'e, tanba kondisaun merkadu la sufisiente. Abraão Amaral, GMN.